Dammi il tuo amore, non chiedermi niente, dimmi che hai bisogno di me Marò, Bera, mi sono innamorata Di chi? Lei Oh signor, lascia stare Dai mi butto Ecco bravo buttati, ma nell'umido però Ma che scusa? Già, ti sei visto? Hai visto l'oro? Lo sai che posto è questo? Questo posto è oltre Queste qui stanno impaccate di soldi dalla testa fino al tacco 12 E hanno 2-3 case intestate ognuna Le vacanze le fanno sul barchino Eppure io Già, tu fai il bagnino Lo capisci che noi Che tu sei fuori dai loro radar Forse qualche possibilità potrei averla io Insomma, col mio fascino intellettuale E io? Tu sei Gretto Grazie Era un'offesa Ah Vieni, segui il maestro Lo sai che cosa diceva Bukowski? Non me ne frega un cazzo Perfetto, arrivederci Ci è mancato tanto così Ma forse ho sbagliato autore Dovevo citare Gabriel Garcia Marquez Vabbè, non tocca a me Lascia stare, non ce l'ho fatta io Figuriamoci tu Ma stata zi No, già, non farvi più Già, già Uè, Angelo Ma lo sai che sei bella? Quanto un gollo ti insegna al novantesimo contro il Liverpool Ma che complimento Non potevi dirmi cosa più carina Marò, mi imbarazzo E che fai? Ma ti fai tutta rossa No Ma mi faccio tutta azzurra Piacere, Carmela Quartiere spagnoli Fuori grotta Ehi Lo sai che sei bella Come una tripletta di Dybala contro i Young Boys Amasi Juventino Ma va a fangula